crisis ki horok pharmacy India Langan hojik fawa puthokpa ngamdri MP angomcha Bhubol ngarang koi 2023 May 3 dagi horok khiba irang koi cookie proxy war si koi manipur crisis ki marik chumba report India Langan ngasi fawa puthokpa ngamdri ba kari kino haina parliament of koi ngarang si oja Bhubol puthoktuna koi gi achoba koi kholaw ga thadana koi lakhat khre haiba ki chemaim ta nu lai oja masi aroi boina koi gi manipur crisis ki oiba topic ki aroi boina kari mothamini oja koi oja angomcha Bhubol Honorable MP na kano hai basi wahang si Manipur miyangi wahang ni. Adega wahang si paukum si Bharat ke Parliament na aduga Manipur government na masi paukum piga da bani. Aduga wahang si phajai ko. Aduna hoji paupada kano causes puthokta ba hai basi kari yauksan le hai ko sab manai ko. Silent is consent and then hai badi government of India, central government and the Manipur government na hoji ki lady conflict situation ke sab saba ma ki causes se sai gi miyam da malam gi miyam da tham da ba hai basi mak ka hoi gi causes se thohon na ba ki nakan da ma khoi yawi hai ba da amen thokloi hai ba tu ni aduna amasi mase khanga kan da ikoi na political parties mayangi kana su akoi da idea su lainani ko Bharat ki constitution ma ka da political party lingaga akoi na kana to bodo bani Manipur khunai kan ga da bani ka na to MPP gi da gi to resonant party ka laidana not excuse shame na lak na ba khona ba phajaba issues ni but practically akoi na mate khara sum magi promising ka da gi magi kana manifestos and da gi magi vision document ma khara phajar ka da practical na u ka da Manipur miyam na madu gi aphabadi la tung ko phang da ba hai ba tare matang sida akoi gi aina ka chagi honorable MP Bhubol na puthrai marak asida as a politician ama oina MP ama oina mana Manipur miyangi oiba kano mayam se puthra pagi tanja sidani aina what is political party what is politician who is politician ka aina ngasai gi masi kano mayam se sukitang naina honing se ko matang sida ai sum ningjang pada kitang kano ni malem gi ni yong kan da akoi gi Scottish nationalist party kano se pakum sap saba kano du wahang du gi pakum kano tawjingai de ko kitang mai relevant issues kara naina haning de Scottish National Party se ekoi gi yamna maji tamjaningai hai bitare ko England ga Scotland ga under ekoi gi Act of Union ko 1707 gi makha da ekoi gi punjal lakhiba gi kar matung da ekoi gi ngasi ba numi se March ki 24 se si March 24 ni ko March 24 se masi 1603 ekoi gi 3 da ekoi gi Elizabeth one sina laigidra matung da James 6 of Scotland sina mahaki oiba kano se leader se khallaga la khagra ga sai gi Scotland ge England ga gi oiba union ji punjara la khe matam da khoi gi Scottish National Party sina ga sai 1934 da koina semgal eko ada hoji ki largest Scotland gi kano se moina parliament da sai British parliament da la aga political party gi right to self determination of Scotland je without arm ko but with reasons and with documents ko ta la si bo dum chathari ba leidna hojik su dum chathari ba ni mo koi ji MP mapan ko largest Scotland gi parliament ji quite saure and then British parliament ko gi 9 represent tawra kanda hojik su mo ko gi leadership ki makha da Scotland gi right to self determination se adum parliament ta laga laiba haiba tare sigi political party am gi ma dignity haiba tare matu yam the reason the base taro malem gi law lady international gi kono Geneva conventions ki Vienna convention ba ya ma ko gi lady ba yam singsta yimpham moira kanda hai parliament ka tan political party do adugum ga se akoi si so do mathau tabra akoi gi chatna lang chat gi ma khala tan pi da ba haibu na lairi ba leigak tu gi kanu gi wari ni ko aduga tan gi dignity ama gi kanu shakti gi adugum ga so leiba kanu so akoi su ma si aina kuningi aduga amakhak na ngasi March 24 gi school gi kanu wari du ma tawra matunga amakhak thamningi je aina katang kana note okselak pada ko ngasi gi March 24 se masida 1994 da Manipur State Assembly na Amcu Nagaland kanu sina matam du gi Nagaland gi Assembly na Manipur gi territory kanu se kopsal akan da ngasai gi naganization gi Nagalim gi we post da yumphom ora sagalakhi matam da Manipur gi Assembly na madugi kanu against warep log gi numit ne ngasi je ko 1994 gi March 24 singa si numise asi amaru ha tare nga sa ni je adagi amana March 14 March thagi important 1997 na su hari Manipur Assembly na ngasai gi oriba naga integration ni Nagaland gi issues ki against the law gi ba like cookie ngasi do ngasi gi cookie issues gi maram da Manipur State Assembly na cookie na sukuina 2003 dagi violence thoga 23 dagi Bharat thog lai ba sida Manipur Assembly na hari ba posi ki Assembly wari amal lawang mandri ba ki maram kari no sini da
मसीदीदा ngसाई political party ji phai haibagi kano se kamai no utoi no sinida hojiti kano phaba saraga yaroi he mani akaira ba manipur amada aphaba kano ma kano phur ama laiba haiba se sumoi othok to pot amane ba aduna mamanda kayara khana laigi mamangi sarkar singna state ki kano assembly da resolution lawra manipur ki territory integrity gi matang da warip kaya kaidana ba law khra matung da May 3 2023 dinga siba lak pusida kari damak ta government na ko kano khigi magi do phajana assembly gi wari ama lawr kana manipur kaida bagi phiri am law ngam jiban no habi su wahang ne ba asika sem wahang sida yumpham oiba pot adu ngasai gi honorable MP gi questions da la ine ba causes of the violence se masi usibo puthok pangam driba hai basi causes se ngasai gi kan makhoi gi oiba kanoma interest katang ta yumpham oira kanda manipur na victim oibagi makhoi gi oiba geopolitical concept ama da india ge mi katang da yenga kanda mari periphery da leibe state masa sing si importance se masi yeng da ba adu ga mutu takhaira ga chatna bagi bulldozer gi oiba posak am khak lakpra kana khoi ni yenge ba akhoi na pam yu na atine israel na phawri ba amuk su palle ko israel na phawri ba leiba ka si kanoni kayam saw ba leiba no haiba manipur ni na sawri ni territory na missing ju manipur ni heli nemi israel haije adu mating leiba malem do magi ngasi phatta ba thok to buduna amani khunai amadi hingiduna istimor ga ngara na ning tam phangdana chakthi ba yamje manipur kan missing do heleni chawi helebani de manipur je kamana pi haiju no haibani pi kom chaw bu do leiroi magi di kanu duni ko alexander pulu gi kanu respect to pa me haibani da alexander pulu daga pi ba leirni respect to adu gi dignity do laksa bi pa pu thama do to ngakse gi haibe wani matu ngap ngo political party political leaders me am tok ta ba adu gi wakhalon da ngasai leader me am si lakpani adu still causes of the conflict situation se ngasi yam clear oina document amoina committedly thamgadabani ngasai honorable MP na hangi base masi thamdragadi makoina madu namselaga thamaka na makogi geopolitical noiba approach sama da sangjala kanda madugi victim do manipur uhenna bo khona bani habse masi aseng bani maramaduna the causes ai mai ke degi one thamjabada kanoni of the conflict situation se masi akogi khunda laitra driba nomadic oiba aduga ba kan khulai pa ba popi tha ba aduga illegal immigrants koi na from ta 1951 degi mayam sing kusu khulai wina makoi gi ba koi puppet kan oina lai divi ne season ra kanda kanabi mogi geopolitical season na do aduga manipur demolition theory ama tholak pa manipur thugai na ba hum thok na ga thugai na mangli ba sigi mayam singsna causes of the conflict situations ni aduna masigi mayukta ikoina hingnabagi potodi fur kuntra ni palma pangi leader singsna koi panamaki lai sang sina hingbaji continue tongna ba koina masi punna masi khang samina kanda ko united samina ga dabani sigi area sida koi hingna bhona ga dabani han thamge ko thakachai oja aduga